Yeah. Nkhani yavuta ikutrenda ndi Attorney John Ambeta. So nkhani imeneyi anthu akuyilandira mosiyanasiyana. Anthu sakuyikapo maganizo osiyanasiyana. Ena nkumanena kuti kodi Attorney General chavuta yeni ndi yani. Tikuona tili ndi anthu amene ali ndi mabelo mthumba koma akugwirabe ntchito zaboma. Ndi chavuta ndi yani ndi Attorney General kuti azikana uzidwa kuti atule pansi udindo. For my understanding nkhani mene ankalankhula lawyer Kamangira pa live yake. For lawyer Kamangira amangobwera pa live ndikuyamba kulankhula kulongosola nkhani zokhuzana corruption ndi anthu amene akukhuzidwa ndi corruption amene yeye akwaziwa. Andi sizimasonyeza kunena kuti china chilichonse chingalankhule lawyer Kamangira ndi choona. Ayi. Chifukwa lawyer Kamangira iyeyonso ndi ndani kodi? Ndi munthu. Koma nkhani ya Attorney General pomafika kunena kuti iye uja kunena kuti atule pansi udindo kuti afufuzidwe. For my understanding ndikuona kuti nkhani iyi kuchokera apa. SCP itatulusa warrant of arrest yofuna kumanga Attorney General amene alipo pano. Frank Mbeta nthawi imeneyo anali lawyer wambo. Frank Mbeta anathamanga kukatenga chiletso chokuti asamangidwe. Andi pa zifukwa zomwe ainu akeyo akuzirani kodi akuziziwa. Andi sanabwereso ku mtundu wa Malawi kuna kuti zifukwa zomwe ndatengera chiletso kuti anthu awa asandimange ndi izi. Ndefunso nkumanena kuti kodi zifukwa zomwe anatengera chiletso Ambetawa chinali chani? Chifukwa pakana pano pa Malawi sakuchitani kodi? Sakuchiziwa. So ababa ndi lawyer wa boma, wamkulu wa lawyer wa boma Attorney General amenenso ndi mbali imodzi yomwe ifuna izitithandizira nkhani za chani kodi za corruption. Kwa milandu yonse ya corruption Attorney General azitengapo chani kodi azitengapo mbali. Ndiye ngati iwowa anakwanisa kuyimisa ACB kuti isawamange, isawafufuze, chithunzithunzi chimenechi sichingatheke kunena kuti nkhani zathu za corruption nziko muno zisamaoneke mitu yake. Fa ACB yomweyo izipita kumakatenga chani kodi? Kumakatenga warrant of arrest yofuna kumanga anthu ena a corruption. Then milanduyo izikapezeka kuti ifuna ikaperekedwe m'manja mwa ndani kodi? Mwa Attorney General omwewa. Monga oyimirira chani kodi? Oyimirira boma. Mukupamva bwanji pamene papa?
Attorney General aini mbiri yona kuti analesapo ACP kuti isawamange pa nkhani zomwe sizikuziwika pakana pano. Chifukwa chona kuti milandu imeneyi ikanaziwika olo ACP ikanakawerenga milandu imeneyi pamene Attorney General pa nthawi imeneyo a Frank Mbetawa akanakhala kuti anatengedwa ndikukasegulidwa milandu bwezi milandu ikuziwika. Mwina tikunena pano bwezi ali pa belo ngati mene alili wina aliyense. Ndikukhulupirira kuti sizikanakhala yani kodi sikanapezeka manong'onong'o akanakhala kuti iwowa anatengedwa ndikukasegulidwa milandu ndi ACP amalawi milandu yonkumayiziwa kaya kumeneko nkukalandirako belo. Lero Profesa Arthur Peter Mutharika waasankha kupezeka kuti iwowa ndi Attorney General akanakhala naye ndi belo. Ndikuona ngati kuti akanakhala ngati wina aliyense chifukwa tikanena kuti anthu amene akugwira ntchito m'bomamu amene ali ndi mabelo ndi ambirimbiri. Koma pakuyimisa mutu nkhani ndi pamenepa kuti sichikuziwika chomwe ACP inkatengera warrant of arrest kuti amange Ambetawa. Sichikuziwika chifukwa chani? Chifukwa kuti Ambetawa anakatenga chiletso chokuti asatani kodi asamangidwe. Lero kufikira pano pa Profesa Arthur Peter Mutharika waasankha kuti akhale Attorney General. Nge anthu akumakhala ndi maganizo kuti koma chinachitika chenicheni pamene pajapo ndi chani. Mwina nkutheka kuti Attorney General abwere poyera ndikufotokoza zifukwa zomwe iwowo anatengera injection ija. Mwina mwake bwezi amalawi akuziwako kapena ankaziwa milandu yomwe ankafuna kwaimba ACP afotokozera amalawi. Ndipo bwera maona kuti atule pasikaye udindo kuti mwina apereke mwayi kunena kuti ACP iwafufuze zitokhala zinthu zabwino. Kapena soona kuti pamene ali pa pending atatula kaye pasi udindo ACP kachose injection ija nde itenge mulandu omwe unkafufuza ndani kuti Ambeta amalawi autani kodi auziwe. Ndi zomwe ndikuona ngati kuti zikuthandauzidwa. Ndikuona kuti ndi zomwe ndikuona ngati chifukwa ine sine munthu wa malamulo, ndine mbuli pa nkhani za malamulo, koma ndikungopereka maganizo malingana ndi mmene ineyo nkhani ndikuitani kodi ndikuimvera. Fwa wina nesa ndi ufulu opereka maganizo pa nkhani iliyonse yomwe ikuchitika m'dziko muno ngati ndani kodi ngati m'Malawi. Ani sindikuona kuti zomwe ndikulankhula ndi zinthu zolondola ayi, koma ndi zinthu za m'maganizo. Mwinanso amalawi enanso ochuluka ali ndi maganizo ngati omwe ndikutani kodi ndikuganizawo. Simunganene mulandu omwe ndi Ambeta panopa okhuzana ndi corruption palibe. Koma nkhani ilipo ndi ACP inatenga warrant of arrest kuti amange Ambeta. Ana Ambeta ona amene anachinga kuti asamangidwe. Andi zinthu zonse zinachitika mwa chinsisi sakuziwa una kuti inkafuna kuamanga pa mulandu uti. Ayi. Chifukwa amalawi ayendi chani kodi ali mafuso. Thank you guys.